Sang Déwa Angkara. Teja, teja. Rem, rem, kuatin kanang kenuteni. Bukirnyan akaketan makanang tarwaki. Wantian matur kamu ikang renjani. Mangkana kramanirang wateking buta pada maikel haning catus mata. Mangkana juga kramanirang wateking buta ucani. Apan wus liang kumanying markanang desa-desa. Mijil sir Sang Hyang Sunyantari ayah nyeket kacurang. Dasa Ngobat sangkaning Sang Hyang Dasaksara kana metu puja Sang Hyang Pancaksara. Sangkaning Sang Hyang Pancaksara metu puja Sang Hyang Madwa Pineda. Panca Brahma katekaning Panca Tirta. Iya dadi pitandian metu puja Sang Hyang Tri Aksara. Nimitandian metu, metu puja Sang Hyang Winunang Aksara. Alon-alon. Mijil sir Sang Hyang Kawiswana Murti Mataram Sakti Jaya Teka Kamunggel Kunatan. Opan wusnya sregep kacundang kala tatwa kalawan yama tatwa. Apan wus ning tinuduh di sira Sang Hyang Siwa tatwa kala meni purwa. Jari tanan mari kanang Kediri Mandala. Wapan kahaning gerik takananan. Nateng tirah pindah di betanian. Sawining sira ratna mangalih kapancana lawan sira ratuning Kediri Mandala. Suamaka. mangkana kantian sunia gati kanang. Adi mangala cerakan ila paraya. Yan ini sastra waya dumping watu rembug. Daging amreta lugra. Daging amreta lugra. Para sanga purun. Para sanga purun Ratu Madu. Ring upadan. Jemang ri sadulu Ratu. Titiang ingayan matur-atur ring Palungguh. Widaging aksi, aksi. Sembah pangubaktin titiang. Moga riwastu titiang nénten sot-sot. Nada, kita tuangin dosa singkat tuan lurah lawan. Iya, iya, dia kemudian yang semua pada kadang untuk dikerahkan. Iriki ngwun-wunan. Linggihang titiang kineang. Asmikan ledang. Mawinan kadi seneng Palungguh Cokor I Gusti. Ngesengin minakadi titiang pada kandung. Taler anak titiang. Napi minab jaga wénten pawecana. Bebaosan. Tur maning raris ingayan tata wenanang Palungguh Cokor I Gusti. Dados jadma tiosan pisan. Kénkén ja kadi pucuké kuca, luir sangayang surya dening kudening. Dados jago campur tatu. Lurus, lurus, Gusti. Éling titiang pawecana manut titiang. Taler puniki anak titiang. Guru. Jalan kedua puhinanika. Yukti mabener kaya-kaya yang saturang. Luwirnya sedep pirang yukti tangkal sing. Apa nimitanian sira tuanta kaminang kalangan. Lamakane sira tumut pepareng, bali pakenan sadina mangke. Inggih, inggih. Dong, aosan. Buta lawan sira duanta. Apan sawiréh lawas sira duanta kangge jateng kunang jagat raya. Lamakan sida, lamakan sida kumangguhaken kerta rahayu. Ah, boleh bah, ngilang. Ilian pakayunan Palungguh Cokor I Gusti. Wénten ing pada iriki ring jagat Airlangga Ratu. Wantah gumantiné pacang ngrastitiang bumi, ngrastitiang panjak. Mangdané parasida Ratu. Mangdané parasida Ratu. Ngemangguhin. Dumadak, dumadak, Ratu. Sangkaning pangrastitian Ratu. Moga wastu. Panjak katekén jagat ngamangguhang sané kabaos karahayuan. Kerta rahayu. Nanging dadi béda yadin nasib kabéh duanta. Kabiah parantan pegat tan pegatan wong pejah mangkan pejah. Nah, kémaon sané mangkin, yén amunika déh sampun pangrastitian sareng sami. Mangkin raris jeg matiosan punika kawéntenan jagaté. Kabiaparan tan pegatan anaké padem. Semengan gelem petengé padem. Petengé gelem semengan padem. Yuk, yuk. Nanging para jana wus maula. Saraba ika kangawé kasmala. Walu nata kané diraja. Sira diak ratu lali pinaka sepenyelam sirsanata. Dong kadén. Dong kadén. Sira naké nénten uning. Sami sampun uning ring kawéntenané kadi mangkin. Sané ngawinang kasmala gelis sambrama pupuk ageng. Uyu tios wantah ipun irana mangali panas liak nika ring jagat dirah diraja. Men pakayunan Ratu Adi Nabi. Apan kana sudah sisanata. Di mulun lamakane lumawada kang walikaken sira Ratu Mengali. Lamakane sida pamulaka. Ri keratuan Dewa. Jeng becik. Sané mangkin Palungguh Gusti raris katitah antuk Ida Anak Agung. Mangdané para sida Ngwariang, nguliang punika inan liaké, pandak liaké. Ipun Iratu. Nggih. Yén wantah sampun akadi sapunika, bangayang titiang ngesénin watek pada danuné sami. Mangda taler sareng ngiring-ngiringang pamargin Palungguh Gusti mulihang punika Diah Ratna. Kéwanten titiang taler nunas galah kanggo mangda titiang polih mapajar ring pianak titiang pada kantun ipun kota. Adia, inggih ayu aku alasan, inggih, jas 5 minute only, sampun, sampun selesai, bos, bos. Kejap bengong suling tuni nongkok di pucuk mati. Nah, apa sujatiné pangenan kita nongkok di mati? Cina salu. Nyongkok apa negak, apa majujung? Kiap apa ci makeneh, apa kéngkén? Yén amonto téh baosané Gusti Patih Madri dong duga wantah munah di Nang adéng-adéng benu nyatua. Bangsa gelar duwé madan benu nyatua. Apa madan tua? Ih, cina untung balik nanang. Oké, sing nutur nanang kéwala ngingetin. Mencari ini apa madan tua? Tua. Tu kingaran duku, tu kingaran raos, tu kingaran pasaja, tu kingaran pasiraos, pasajang bener raos. Yang tadi apa kurang saja? Bah, kurang saja. Oké, nak suba ningeh, Nang. Apa atur nanangé, apa baos dané Gusti Patih Kejang, oké ningeh. Né nak madan parumanan. Yén nak parum patut, besik-besik ukur-ukur bener tua. Yén makejang ajak nyatua, uyut miyegan ladang nanang. Kala nak madan samua, samua, samua kingaran sama, oh, kingaran mua. Pang patuh panolih, pang patuh panyingakin, pang patuh pangendengang. Nah, apa saduan kéngkén, kéngkén. Itu ngajiné jani kéngkén. Yén kéto lantas wacanané. Apa ci bareng, apa sing. Oké, yén oké nombang sing. Nemang masih sing. Nak patuh panukinan. Jani lantas cara nanang lakar nuduh nak bisa ngeliak, bisa kéné, bisa kéto, suba seken tepuk nanang, suba seken kain kawan nanang. Cawané kéné kering rumput bumi dini di Kediri sing nyén ada. Tenang banding maksudnya bahwa itu adalah pekerjaan dia anu mengali. Wayah. Dadi Dong oké sing percaya tekén ané madan liak lanang. Nang liak sing percaya tekén liak kéwala pilih-pilih gén. Dong jak sebantak nak jak mara tegeh kamana orang bisa liak. Mara nyelek payah nak orang bisa liak. Sing dadi kéto nanang. Yén ada pituruh ring angga sira ratu, yén ada pituruh ring kalaning ngombén, awak prajak sira muhun. Liu san-san. Kéné pang sing liu nanang nyata, kéné kéngkén, liu apa sing? Kayang mini, kayang mémén sini. Nak iya masih bisa ngeliat, nak ada boleh itu tinggi lah, dia aja kéngkén sih. Iya, tuh, anak, anak. Dong kayang ke mémén, sana lah kalau yang anak itu. Nah. Awan iraga mangalih ayo panak liak. Iraga mangalih panak liak. Mémén cara semangat nambah si panak liak. Dadong ni masih panak liak. Kaki ni masih liak. Nana ini aku jenak anak. Jenak kéngkén si jani. Banyak ngiring aku pusing. Tuh, kesatuan pas liu kina. Kelan makan bener nak ini rari. Pianak nanang pang bisa nyineken madu ngadutan ane madan putra sesana. Wah, sing liu cangken putra sesana bakat baosan anak. Nah, kéné-kéné anak. Nah, oké, nak bareng ada minyak pada mengkul mengarahkan di ajang anak. Jelek udah ada lamun lah, masih udah ada lamun tutan cangjang beda. Kalau kita ngibur di dalam rumah. Inggih. Ratu Gusti Patih. Sampun punika titiang polih mapajar punika ring pianak titiang ipun mredah ngiring sané mangkin lumawada. Siaga yang pacang ngiring napi wantah jagi marah, ipun Ratna Mangali mangda prasida sadina mangkin. Jag pait, jag pait oros, jag kebang ampun, tiada mangap baginya. Luh, cerah kecuali murah begitu. Iya, dia dimakan. Ayo, nanang bayang. Iya, iya, dia ke kang ambek dan turunan. Ratna Mangali. Anu ikan-ikan. Ané purwa yén kesang nanta kaminaki guna ané dirah diraja. Nanging sedengan mangkin lapakan sira, lapakan sira. Angbalikaken di guna balikan nang dirah diraja makan. Makan. Omo kita pamulih kalukut, sanak secerita. Apa Crespo? Apa nih? Yo. Eh, maderi, maderi anak percaya. Apa tuh? Yén tiang nak suba nawang. Kénkén kamadan tiang dini. Tiang madan masomah dini di Air Tangguh. Pidan dugasé tiang ada dini, duasakan itu sanata. Ané ngluluh, ané mendak tiang kebuka dirah diraja. Jani pangida masih, pangida masih mendak kanan kuliah. Paman mulih nak mudian somah timpal, somah pisaga rumah paman, panak somah dapur paman. Yo, yo, paman. Yan mengkéné kanti olah duduk olah patih. Yén kéné lantas bingkas Ida. Yan cara sing ngaran putih. Makanya orang tak patih, apa kan makan patih. Bang bisa patuh kena kelawan laksana. Mumu paman mulih, do tiang ruang, tiang tetep lakar ngantosan kénkén wacana Ida Sang Prabu. Inggih, inggih, Ratu, inggih, inggih, Ratu. Ajung besar di Sang Hyang Déwa. Sing jelas sing menyakitkan. Jadi, lamun Ida Sang Ratu yang pakai. Cucak kéné, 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 kéné. Yang jani pangkane Gusti Patih, dia beda aturan yang jani sadar yang kéné masih ini kéné. Luwirnya kita wani para rangkaya ri sira nanak. Ané kira-kira. Maki yan yuki kita pada belum. Mamrati terpuri lampas sira siwalu, Ratna Manggali. Yan yuki terpuri. Eh, materi, materi cai. Dong sing pesan madake buka cai nganu den apa kane pada pate. Nirgawe pesan pelaksanaan cainé. Yén saja cai parangyan, yén saja cai perwira. Mai, tek, tek, kepung jang mai kedira. Jang jani lakar ngorangan, lakar ngorangan, kita racun di jang sudiranané. Oh. Ratna Manggali bukit. Ayo, kasih nama yeki pada di mau dilawan kita. Iya, nih, yang tinggi tertamu di pati. Merangkil, tanur pecah punya. Ini yang kita tamu di pati. Enak pamulih warakaken lawan Ki Buta. Iya, Ki Madani Bepraya Prabda. Inor Ki Bepraya kabita sané rancil Ki Buta. Iya. Walu nata ngelah pianak Ratna Manggali paca. Ratna Manggali. Duh, kadéna Gusti Wakil lakar jejeh kabeh ngesik. Nih Patih Madari suba misadéa. Lakar matandang wirang kapinang ratu di Kediri Raja. Yén Nyai lakar takut mati, Nyai lakar takut saking kematian. Mulih orang kamu saking mémén Nyai né. Né Madari lakar misadéa kamu ngenot Kediri Raja. Lakar ngidih kapatihan mémén Nyai ngantos. Duh, Kakang Mbok Prasana. Iya, ki kayu nunaning pariatna, kinon desira sanata lamakan di lumawata. Angwakasaken sira ranake warunata, inggih kapanuwikan sira. Jadi, kana wong tawan-tawan tangis kana rekap cerita kawan ini. Uduh kakangmu, kakangmu. Iya. Kang kadia sampun apa kita kana kaning telangé wani. Dadaya béda yan rasa luas rasa kawan. Kakangmu, kakangmu. Tulung sira Ratna Mangali. Papan tambis-tambis pajah kalawan sira Patih Mali. Sira sang nata ketekén wadawa bersama kanyang kadiri. Tan suka, tan suka lawan sira Ratna Mangali. Iya. Yan mangkana luirné yan bobab sira mantri. Ayo wah pakué wajaran. Mangké sira lena kalawan ini bisa percaya apa dia. Ayo, wah, kami. Madari begitu. Antian bobab begitu. Mangké anté kena sini yéki ngena kalawan lagi. Iya, iya, tika yayan kang ngepek kepada kecil. Anu ngalaken cari pramana pusir lana. Diri kepedapangan pusir ulana. Wantian bobab begitu. Wani bermata kelawan ratu ini akhir-akhir. Mangké tanah ratu tanpa Lawan yang bobab begitu. Wani barangé lawan sira Ratna Mangali. Menawa kita tan mawuluka. Sang apa iya ke Ratna Mangali? Tan ngelem. Sultan nyerang sira Walunate. Lena begitu. Ingulun wus mawuluka sang apa kita lena kita. Iya, yuki kita para wira, iya ki matre ane kan malu. Wadian tantumun paran-paran kaki. Yén kanti asapuniki, tulung-tulung sira Tuhan Jaka, kapan tan kadeburan maran-maran. Mangké wanéhaken kang winegita. Ari lampah sira karyan mati. Wus niang kapancaja lawan sira leda kalawan. Mangké caritané maring tirah iraga. Sira walu nata kané tirah. Handayan lila suda rituasya. Apan wus niang sutanira Ratna Mali. Wus alah raja lawan Ratu ning Kadiri Praja. Makanya. Wali sapa wijan nyerang sira? Walu nata aning tirah diraja. Wonten gumeter gati kanang pertiwining tirah diraja. Riwus nian pusira kang rangsuk gati unang raja pusana. Wonten lila suda alintuasing wangkaya. Wawan riwus niang sira nanak ratna mani. Wus niang pinaka setri mirang Sri Prabu aning Kadiri. Wadi hantian hanu wong atawan-tawan nangis iyai teka paratu. Menawa sangapa, menawa sangapa nika paratu. Singgih kinanira. Kasamakena, kasamakena yen kirana. Pangusapi ayu dikebuk padan paduka. Mamitang lugra, mamitang lugra. Titiang puniki panyaruan duwé ngojah kinayan wedanan itu, ya. Singgih Ibu, Ibu. Maduluran antuk tangis punika titiang. Tangkil ring palungguh Ibu. Ngusap kinayan buk sané wénten ring Apané yaya teka sang nata. Katekan wadawa bersama natan parama suka lawan dira. Nanak dira. Duaning punika, Ratu Dewi ring Kadiri Raja taler makasami panjang. Nénten kantun tresna ring titiang. Titiang puniki sampun kaulihan titiang kabayang-bayang. Tamis-tamis padem punika titiang kantos. Apa ya, ya, itu kuaran irang Ratna Wali tadi. Lekang aja, lekang aja, Ratna. Nénten wénten, nénten wénten pagenoh titiang kantun maurip. Ngadénang, ngadénang titiang pancut-pancut urip titiang. Tan kuasa, tan kuasa amusak sira walungan. Wawan karo Daniel Tasipi. Wah! Ratuning Kadiri Raja begitu. Wantayang wani rangaya kalawan sira wanurata. Kéwala antekakena. Tan padake menanti pagoyangan marap urang muke kayan urang jati. Iba, iba warsa Ratu ning Kediri. Dong wani pesan iba. Lakar langaya tekén walunata. Ratu ning Dirah Diraja. Ya lantos, nah. Yén sing wongan lakar benyah grubug kering agung akan hidup di daerah kinan adi dui jagat ini oleh. Pada-pada inggih titiang. Omo kina nakena wartaning sisian mémé para sama.